Welcome back to the channel man. Cameras madzuka banji konse kumene muli. Pano tipatsana nkhani zokwana 4. Nkhani yoyambirira. A Trump atumiza message. Uthenga umene atumiza osonyeza kuti Iran sangayikwanitse, sangayigonjetse ndipo atopa nayo. Ndipo afuna basi azingopanga zimene ankapanga kalekale. You understand? Nthawi nake tinaperekako pano example yonena kuti buli mmamudziwa buli munthu wokonda kupanga tizi azinzake ka ku skulu ka kuti tingorekeza wabwera pagulu pa anthu ndikungosankha munthu mmodzi kuti guys sindifuna aliyense kuti munthu uyu muzimugula malonda ake ndipo musamacheze naye ndipo musamapange naye madilo aliwonse. Anthu ngokhala ndithu njenjenjenjenje kwa zaka 47 munthu uja nkukhala kuti ngakhale amuletsa kupanga deal ndi anthu ena komabe payekha kumakwanisa kupanga survive, payekha nkumazipangira zinthu, right? Kuzafika nthawi ina yonena kuti chimunthu chicho chibuli chija chopereka tizi wanzake chija chafika stage yoti ina ameneyo asindingo I think sizikutheka zimene ndikumpanga apazi sakosale ndabe nde nkupeza kuti nkuyambitsa nkhondo komabe still nkupeza kuti munthu ujabe walimbanazo ndithu nkulimba naye munthu uja chibuli chicha basi nkufika na point yomaliza yonena kuti basi akulu aja akanika kumugonjetsa munthu uja nkuzabwereranso mbuyo so nkuzati basi akulu mmene akuzane muja amene uyu osamacheza naye osamapanga naye business amene ndi opusa kwambiri ndi chisiru kwambiri. Okay, izizi ndi exactly zimene zikuchitika pakati pa America ndi dziko la Iran. Kwa zaka 47 Iran yakhala ikupasidwa ma sanctions zibalo kuti simungagulitse mafuta anu, simungapange izi ndipo dziko lija lakhala isolated, lakhala likusankhidwa kuyikidwa pambali. You understand? Timvani pamene pajapo kwa zaka 47 ndalama yawo, economy yawo, ma sanctions ose ajawo ndithu amapanga affect iwacha ndithu koma still iwacha analimba nazo nkuonena kuti ifeyo sitingagonjere ma Americans, ifeyo ndebula tife koma nazo kukhala kapolo ma Americans imene ndesingagwire. So to the point yonena kuti ma Americans ndi Israel anafika ndikuyambisa nkhondo kufuna kuyigonjetsa Iran, chafuna kuti amene achasi takhati kuapanikiza. So nkhondo ijaso still anthu achasana wathebera. Yes, nkhondo chasana wathebe anthu aja adakali still standing, adakali chimene pano pakati chikuonena panopa boma lawo silinagwe, uranium wawo adakalipo, mabomba adakalipo, chilichonse chidakalipo. Okay, that's it. So a Trump message yomalizira imene abwera nayo pano atumiza chimessage chikulu kwambiri akuti kuyambira lero Iran tikuyipatsa zibalo za economy za nkhani za chuma zawo, tukapatsa zibalo ndipo economy yawo tikrasha moti basi iwowa sibazapezekaso, like I mean iwo ndithu afinyika kwambiri. Abwela sombiyo muja ndipo achenjeza wina aliyense kuti asayesere kupanga deal ndi dziko lija la Iran, asayesere even kugulisana chilichonse ndi dziko la Iran. Ndipo chimessage chake nchonena kuti maybe ndingokuwerengani mango then ndizangopanga summarize akuti no one has given the Islamic Republic of Iran a greater opportunity to make a deal than me. Palibe mtu amene aperekako mwayi kwa dziko la Iran kuti apange deal kuposa ineyo. Sinzo ine Trump ndikuyipasa Iran mwayi kwambiri kuti iyoyo ndithu ipange deal komano akuti tragically for them they have failed to take it. Therefore, today I am announcing the most crushing economic operation ever taken against any country. Akuti komano zachisoni anthu aja deal sanatani sanatenge deal akuti anthu akuyirana amene. So lero ati ine ndikusayinira
kuti dziko la Iran ndikulifana ndilikhashe kwambiri mono economy yawo ndifana ndikhashe kwambiri operation imene ndithu sinachitike ku dziko lililonse akutera Trump. Akuti this will be economic warfare imene ikhala ngati nkhondo ya zachuma. Okay, like Trump akubweretsa ndithu economic warfare, nkhondo ndithu ya zachuma kuyiphwanya Iran kudzera mu zachuma zawo. You understand what I mean? Sonzo liye background ja akanika alephera. Okay. Akuti and isolation on an unprecedented scale. Komanso kukhalanso ndithu kuyipanga isolate, kuyika pambali, like I mean like sizilinganaso mbali mu zinthu za zimene ngati zagulo, you understand, ngati internationally. Nasi Iran nthawi sayibi yakhalabe isolated. Okay, so akuti their navy is gone, the air force is destroyed, the military factories are now rubble. Akuti asilikali amadzi akuntunda, asilikali awo mafactory yawo onse akuti panapali phulusa lokhalokha zonse zinatha tinazononga. Akuti their currency is worthless, ndalama yawo, okay, currency yawo, ndalama yawo akuti ilibenso ntchito panopa, and their country is hanging by a thread. Dziko lawo ndithu likulendewera ndi kachingwe kaulusi. Okay, like this kaulusi sonzo meaning kosalimba. So today I am also announcing that any country that allows its financial institutions, businesses, airports, or government entities to provide any type of lifeline to Iran will face tremendous economic consequences. Akuti ndikulengezanso pano kuti dziko lina lililonse ma institutions anuwo mukangoyesera ndithu kuyithandiza Iran kudzera nkhani kuzaniza chuma china chilichonse, kama business, kama airport, imagine airport omwe, okay, kaya za government ali kupereka any type of lifeline ndithu kuti muithandize ndithu ngati kuyipatsa ndithu chingwe cha moyo choti iwo achagwirizirepo kuti akuti ndi kuti dziko limene lolo lizapanga face, akuti ndithu dziko limene lolo ndithu lizakumana ndi tenokuyani ma consequences zotsatira zoyipa kwambiri. Okay, so ati oil smuggling, swap lines, cash transfers, exchange houses, ship registries, fund companies, it all needs to stop. Ndekuti ka mufuna kugulitsana mafuta kumene ayi kupanga swap lines mayaziso kama makampani ka kusenthana manyumba china chilichonse kashi zokhuzana ndi kulumizana ndalama online, ndalama zangati tingoleka zangati Tanzania ndi Malawi kachana amatha kulumizana ndalama online, kautha kulumizana ndalama ku America kudzera ku pali njira zambirimbiri, Master, you know, Visa card, zonse zijazo ndoti Western Union pasapezeke like zonse adi zisiyike zimene zijazo Iran isafale. Okay, it all needs to stop now. You know who you are. Komanso niyo mene mabanga zimene zomukuzidziwa nokha. Yeah, that means akupanga point ndani, akupanga point achina China, achina Russia, imagula bacha mafuta ku dziko la Iran, like amapanga bima business. So I think akunena amenewo akuti mukuzidziwa nokha inoyo Trump akutero. So nkhani ina akuti this will be an economic D-Day, and we need all of our allies to stand with the United States of America to isolate and defeat the Iran threat. Tikufuna ndithu anzathu wose azinzathu wose ndithu ose anzathu sa America akuyenera kuyima mbali imodzi ya America kuti aigonjese Irani komanso threat yake
chiopsezo cha Iran icho. These maniacs are on the ropes. Maniacs, maniac it's like anyway, ndikumunyoza munhu ndituma maniacs, you know, zanzoti ma psychopath. Anzoti miriyo simagwira kuma anthu oyipa and I mean anyway, ma maniacs mopanga check pa dictionary maniac. Uri amene anthu ali pachingwe, anthu amene wawa ali pazingwe, anthu amene wawa ali pazingwe. And these historic measures will cripple them and their ability to project terror worldwide. Akuti zimojin ma measure amene wawa ndithu amene Trump waigawa akuti amene ndithu awafinya yoko awafinya mpaka akhaso alibe ability kuthekera popangaso kuti apangize uchigawenga pa dziko lonse lapansi. Iran will never have a nuclear weapon. Akuti Iran chizakhalanso ndi nuclear weapon, chida cha nuclear. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Zomwe mwambiri pomvetsera nkhani imene ndithu pa issue imeneyi ili ndi Donald J. Trump. Message imene ndithu chi message imene Donald Trump achitumiza. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji na nkhani imeneyi ikuti bwanji? So comment imodzi yokha tingotere. Akulu, Iran yakhala 47 years, over 40 years ili under sanctions. Sina gonjeko yayi, sina pepeseko yayi, sina gwadeko yayi. Timvana pamenepo zonse zimene akuzitchula apazi zakhala zikuchitika, manifestate zakhala zikuchitika. And ku Iran lakhala dziko limene lakhala lili isolated, kuyikidwa pambali kwenikweni kuja, right? Muna nthawi nake I don't know komano like even kutumiza ndrama kwenikweni, like ukakhala uli mudziko la Iran, even kutumiza ndrama kwenikweni it's a big issue, you understand? Sizimatheka. It's like muli kwina kwake ndithu kuti kwanokha, you see? Yeah, even in zambiri. So it's like zose ma sanctions zosakona napawa. Chinthu chose yakona napachi ndizoti Iran yakhala ili muchimene chocho nkupirira kwa zaka 47. So it's not an issue. Ama Americans panankabweresa nkhondo pacha awakanikaso pano abwereraso kuti azingopangaso zimene ankapanga kalekaleso. So that's it. And remember kuti message imeneyi ikusonyezeratu kuti no, ukukuso pano ndiye kutha, like kutha nzeru, kuthedwa nzeru. Panga zawo zokena kungofika amwene basi amwene iweyo basi, you know, iweyo ndikuti basi amene apa kuthedwa nzeru kumene kubasi. So zoti wani asiyaso kuopsezaso nkhani kuza ndiwathibula ira iwathibula. Sizingathe kuti awathibuleso Iran aja chifoti Iran jakamabwezera iwo alibe zida zowakhiraso. So ndi chizindikiro chimodzi chachikulu kwambiri chonena kuti America, right? America yalephera kugonjetsa dziko la Iran. Mufunanso chizindikiro china kuposa ichi? Thank you so much, Malawian Cameras. I think no. Okay, nenda kuti pakambidwa nkhani zingapo. Nenda ndozoti video yataleka kale. So I think nkhani zinazo bwana ndizikambe next video. Okay? So guys, thank you so much, Malawian Cameras.